L'aigle, le gland et le soleil. Vos rois avaient-ils reconnaître? S'il a transmis sa force au fruit de son amour? Si le gland sera digne un jour du noble sang qui l'a fait naître? À l'heure où du soleil le front pur et poré, la splendeur inonde l'espace, saisissant l'espoir de sa race, il l'enlève, il lui fait contempler face à face le prince étincelant du royaume mesuré. Sur cet éclat que rien n'efface, si l'aiglon jette un regard assuré, sans cligner même la paupière, s'il fixe un œil audacieux sur l'immortel foyer d'où jaillit la lumière, qui nous force à baisser les yeux, exhalant l'orgueil qu'il respire, l'aigle annonce à la terre, au ciel, au monde entier, qu'il a reconnu l'héritier, et de la foudre et de l'empire. Toi, qu'au vœu des Français l'amour vient de donner, quand ton berceau sa main se plaît à couronner, je te présage un règne aussi grand que prospère. Si, tout en l'admirant, tu peux, sans t'étonner, entendre ou lire un jour l'histoire de ton père. »